A'jang mbuo buatc maaih dauh, maaih dauh nduov wuov nyic guoqv mienh nyei yie jui maaic ga'naaiv wuov naaic se nduov wuov, mv zeiz maaiz daaih bun ninh ganh longc oc. Mbuo bun cing mbuo hiuv nduov wuov, yiem naaiv mingh nziex mbuo zuqc zoux camv nyei hnangv nor. Maaih haaix nyungc za'eix haih zoux zornc duqv nyaanh bieqc jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor benx zuqc, mbuo zuqc zoux ziouv aqv, mbuo ganh zuqc zoux jiu-baang ziouv aqv nyei aqv. Mv lauh mbuo zuqc nduov wuov longc nyaanh aqv. Hnangv nor nor nduov wuov mangc gaax mbuo, yie mbuo hnamv taux deix beu njuov oc. Mbuo haaix dauh haih beu njuov kuv wuov liuz hnamv jienv tengx yie mbuo beu njuov. Beu njuov ndaauv yaac duqv, beu njuov guei yaac duqv. Njuov citv fai njuov guei? Njuov cing-mborqc. Nyungc yie gaengh buatc jiex naaiv. Hlo haic. Daaih wuonh mv zuoqc saah hnangv nor. Ok, mbuo tengx jienv beu, tengx jienv nyanc oc. Mv lauh mbuo nduov wuov gaax haih taux haaix zanc beiv zuov nduov wuov ladies nyei ministry group wuov, nduov wuov mbuox. Ok, longc hnyouv zipv taux mbuo yietc zuangx jiu-baang doic bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Welcome everybody to First Iu-Mien Church. Yiem naaiv fai yiem online fai yiem Facebook Live fai, longc hnyouv zipv taux mbuo yietc zuangx maaih Tin-Hungh nyei baengh orn oc. Nduov wuov ih hnoi maaih haaix dauh daaih zoux leiz-baaix caux yie mbuo da'yietv nzunc maaih nyei fai? Da'yietv nzunc fai yiem go ni, yiem go dinh norm dorngx maaih nyei fai? Mbuo ganh yietc zungv juangc biauv mienh oc. Mv deix hnangv naaic nor mv maaih yiem go yaac mv maaih da'yietv nzunc nor, maaih mbuo yietc zungv nduov wuov norm-norm leiz-baaix daaih wuov deix, norm-norm hlaax daaih yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh nduov wuov la'kuqv mienh yie gorngv yie gorngv mbuox fienx nor mv zeiz, jiex zungv gorngv liuz. Nduov wuov naaiv mbuo nzingx hnyouv mv maaih haaix dauh nor mbuo zuqc zipv nor mbuo nduov wuov nzingx hnyouv mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh oc. Ih hnoi aengx jangx jienv nyanc singx hnaangx, mbuo maaih jiex loc ndaauv diqv dien nyei. Hnangv naaic mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gapv zunv naaiv oix buoqc zaangc Tin-Hungh, oix ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo mv guanh mienh mv maaih dorngx yiem juangc ceng Tin-Hungh, mv baac Ziouv aac, meih ih zanc bun yie mbuo duqv caux mv deix Janx muoz-doic juangc yiem naaiv. Ninh mbuo mbengx deix yie mbuo, yie mbuo mbengx deix ninh mbuo, mv baac yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih dorngx zueiz jienv ceng Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun deix mienh muoz-doic yietc zungv gapv hnyouv, gapv sin, gapv nyaanh, gapv za'eix juangc jienv oix fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc oix tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, tengx jienv yie mbuo, guangc yie mbuo nyei youh nzauh, guangc yie mbuo nyei dih nyungc jauv yiem m'nqorngv-famv, mv baac bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix juix bun Tin-Hungh. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn. Ih hnoi dauh dauh yiem longx fai? Mv haiz niaa. Yie ganh yiem naaiv hnangv fov? Mv haiz yietc dauh. Longx nyei fai? Nzunc gengh haiz lorqc. Nzunc mbuo lorqc. Ih hnoi nyei wuov Ging-Sou waac gorngv oc, dongh wuov yiem Singx Nzung 104 ninh gorngv, oix zuqc dorh zieqc jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei leiz, nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorh zieqc ninh, ceng ninh nyei mengh. Mbuo yietc zungv a'hneiv ceng ninh mengh nyei fai? Aamen. Eix duqv naaiv nyungc souv jienv oc, caux yie mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. mbuo zueiz duqv oc. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. Dongh sin jiex zorng zingh meih caux yie liuz, buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. Hnoi-hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex, taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maaih gunv haaix nyungc jiex daaih, maaih gunv haaix nyungc yie buoqc ndaangc. Bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. Dongh sin jiex zorng zingh meih caux yie liuz, buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons my heart to find. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv aengx jienv jiex taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziouv cing-nzengc liuz aengx taux maanc dorngx maanc dorngx. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. Oh, buoqc zaangc nyei cing-nzengc wuov. Fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Mbuo zungv daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yaac se maiv yuoqv, ih hnoi yaac nor maaih naaiv deix mouc daaih torngv jienv bun yie mbuo duqv njien-youh baengh orn kuh yiem, yaac a'ndorm yaac duqv deix mbiungc daaih bun yie mbuo laangh. Laengz zingh Ziouv. Ziouv caux domh yaac ziux goux bun yie mbuo jiu-baang doic ih hnoi yietc zungv maaih hnyouv nyei aengx da'nqaang daaih fu-sux Ziouv, weic mbuo ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih ziux goux yie mbuo ih zanc norm ziouc yie mbuo yaac zoux leiz-baaix baaux nzung taux ndaamv-dingh, yie mbuo dingh jienv yaac gapv zinh gapv hnyouv fongc horc naaiv deix zinh nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong, yaac bun yie mbuo maaih daaih maaiz yie mbuo leiz-baaix dorngh. Ziouv Tin-Hungh ih hnoi maaih bun nyei, Ziouv yaac ceix fuqv bun, mv maaih bun yaac meih Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo diuh nzunc haih maaih dauh dauh bun weic longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv ceix baengh orn bun dauh dauh yiem ih hnoi zoux leiz-baaix nzuonx mingh njang hnoi ninh mbuo zungv wangc siangx maaih baengh orn maaih qaqv mingh zoux gong bietv zinh nyaanh laengz zingh Ziouv. Ziouv beu yietc zungv duqv baengh orn nyei. Ih zanc ziouc yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv siou naaiv deix nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo hnangv naaiv fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx jiez sin baaux diuh nzung oc. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie haih zanc maux Ziouv cing-jaa. Yie haih zanc tuix bouh Ziouv ceng. Yie haih zanc ndorpc Ziouv naaiv gengh. Ziouv dorh yie faaux Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv gunv sueih yie yangh dorng jauv, tov dorh yie, dorh yie caux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux zaangc nyei hoic daaih daauh tengx. Haaix dauh dangh yie nyei kouv naanc, gunv maaih Ziouv Yesu tengx gauh ndaauv. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv gunv sueih yie yangh dorng jauv, tov dorh yie, dorh yie caux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh caux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv gunv sueih yie yangh dorng jauv, tov dorh yie, dorh yie caux Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv gunv sueih yie yangh dorng jauv, tov dorh yie, dorh yie caux Yesu. Aamen. Mbuo cueix duqv oc. Ih zanc mbuo zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih bun kuv fienx mbuo oc. Good afternoon. Baengh orn nyei njiec aanx a'hneiv nyei zipv mbuo yiem go nyei fatv yietc zungv bieqc daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh a'hneiv nyei fai? A'hneiv lomh nzoih gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ziouv za'gengh longx haic, mbuo a'hneiv haic ceng mbuo Tin-Hungh. Ih hnoi buatc mbuo dauh dauh maaih njien-youh hnyouv, maaih baengh orn hnyouv yiem Ziouv nyei biauv, zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Laengz zingh oc. Mbuo laengz zingh yietc zungv dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Baaux jienv nzung yie gengh haiz hnangv yiem tin-dorngh nor, zeiz nyei fai? Aamen oc. Mbuo mbaix nor buoz bun mbuo dorh nzung guanh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang. Mbuo jiu-baang za'gengh maaih zingh nyeic dorh nzung nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix maaih yietc guanh, yietc norm leiz-baaix maaih yietc guanh. Gengh lengc jeiv haic. Yie hnamv daaih yiem tin-dorngh mv baac hnangv nor maaih ziex jauv ziex guanh wuov nyungc, mv zeiz yietc guanh nyei aac. Zeiz fai? Aamen. Dorh ziec mbuo Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux jiu-baang longc hnyouv, devoted church. Mbuo mangc taux jiu-baang longc hnyouv, longc hnyouv zoux haaix nyungc? Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu cing-nzengc nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zuangx jiu-baang hnangv nor mbiouh mbiouh nyei longc hnyouv ceng Ziouv, longc hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo dorh ziex zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'2 zaang 42 yiemc gorngv taux orqc. Thank you. Mbuo mangc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou da'2 zaang 42 yiemc. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Da'yietv ginc mbuo mangc taux loz-hnoi gong-zoh mbuo hnangv nor zoux nyei gong, hnangv nor dorh jiu-baang, hnangv nor njaaux taux jiu-baang gan longx Tin-Hungh. Mbuo mangc taux da'yietv ginc longc hnyouv njaaux leiz. Yiem naaiv Lomaa Sou 15 zaang 14 yiemc, Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv duqv, yie hiuv dingc meih mbuo za'gengh longx haic, aengx maaih nyungc-nyungc wuonh zaang laanh haih njaaux laanh. Loz-hnoi gong-zoh mbuo yiem nyei ziangh hoc mbuo gorngv taux haengh douh mbuo dongh Ziouv Yesu duqv njaaux njiec nyei haengh douh, dongh maaih leiz maaih buonc caux jienv hoqc Ging-Sou, maaih buonc caux jienv njaaux Ging-Sou, maaih buonc dorh jienv jiu-baang haih hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo mangc taux Lomaa Sou 15 zaang 14 yiemc gorngv, ninh mbuo longx haic, aengx maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, njaaux leiz, njaaux mienh, njaaux muoz, bun mienh haih hiuv duqv. Maiv daan naaic hnangv, ninh mbuo njaaux laanh, hnamv laanh, laanh haih njaaux laanh. Mbuo mangc taux laanh njaaux laanh, weic zuqc mbuo Ging-Sou njaaux duqv mbuo longx haic. Loz-hnoi gong-zoh mbuo hnangv nor njaaux fai haengh douh mbuo hnangv nor njaaux, ih hnoi bun mbuo yaac laanh haih njaaux laanh. Meih haih njaaux yie, yie haih njaaux meih. Yiem taux jiu-baang bun mbuo hnangv nor haih gan longx Tin-Hungh, bun mbuo hnangv nor haih gan longx loz-hnoi gong-zoh mbuo njaaux nyei waac. Ninh mbuo heuc Apostle Creed. Loz-hnoi naaic ninh mbuo maaih ninh mbuo leiz hnangv nor dorh jiu-baang, hnangv nor muangx leiz, hnangv nor haih mbuoqc Tin-Hungh, hnangv nor haih ei jienv gong-zoh mbuo njaaux nyei waac orqc. Mbuo mangc taux naaiv mbuo gorngv laanh haih njaaux laanh, za'gengh longx hnyouv haic orqc. Njaaux leiz se zien haengh douh longc hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Zien haengh douh zanc-zanc oix hoqc taux Tin-Hungh, yaac longc hnyouv njaaux taux haengh douh nyei gong yiem Ging-Sou. Mbuo mangc taux ninh mbuo njaaux nyei leiz se hnangv nor, dongh Ziouv Yesu duqv jiu bun nyei ninh mbuo haengh douh mbuo zuotc jienv njaaux, njaaux douh nyei mienh, yaac maaih oix zuqc maaih hoqc nyei mienh. Weic zuqc kungx njaaux hnangv maiv maaih hoqc ninh mbuo zuotc mv duqv. Hnangv mbuo nor zueiz jienv naaiv laanh laanh mienh ceng Tin-Hungh, mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, duqv haiz Tin-Hungh nyei doz oc. Jiex mingh Mbuo gorngv longc hnyouv juangc jienv jiu tong. Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo, mbuo juangc jienv jiu tong. Yo^han Sou da'1 zaang da'3 yiemc, Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex nyei ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se mbuo nyei, se mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih jiu tong caux mbuo nyei Tin-Hungh, jiu tong caux mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Mbuo oix zuqc maaih jiu tong weic mbuo sienx douh nyei mienh, sienx Yesu mienh. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv mbuo yietc zungv laanh laanh, meih jiu tong yie, yie jiu tong meih. Weic naaiv za'gengh longx haic. Norm-norm leiz-baaix mbuo maaih gapv zunv juangc jienv jiu tong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Naaiv se mbuo jiu-baang mbuo maaih jiu tong. Ga'nyiec mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv maaih haaix dauh haih hnangv mbuo. Zeiz nyei fai? Ninh mbuo ziex hlaax nyieqc zungv mv buangh nzunc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo maaih juangc jienv jiu tong. Za'gengh longx haic, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Jiex mingh, mbuo mangc taux juangc jienv jiu tong se maaih haaix nyungc eix leiz. Weic buoqc zaangc nyei mienh maaih jiu tong se juangc jienv nyanc. Maaih ziex nyungc jiu tong nyei jauv maaih gapv zunv juangc jienv nyanc. Zeiz nyei, mbuo maaih jiu tong nyei mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang mbuo maaih haaix nyungc mbuo juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv. Naaiv se benx jiu tong nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc yie hnamv daaih mv maaih mbu'ziex hlaax nyieqc mbuo haih duqv, mbuo ganh leiz-baaix dorngh daaih nor mbuo maaih jiu tong ga'maac. Zeiz nyei hnangv. Jiu tong ga'maac, mbuo maaih haaix nyungc mbuo aengx juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv. Se gorngv mbuo mingh mbong nyei mienh, muangx longx oc. Mingh mbong nyei mienh, ndaam duqv jorng nzuonx, oix zuqc dorh njiec ndiev mbuo leiz-baaix dorngh. Zeiz nyei hnangv. Mbuo juangc jienv nyanc juangc jienv hopv mv zeiz benx yietc biauv mienh. Yie daaih buonv duqv orv nyei mienh, ok. Mbuo haiz nyei, yie buonv duqv orv nyei mienh yietc hnyangx mingh nzunc i nzunc, yie daaih maiv buatc haaix nyungc. Dongh mbuo haih mingh lorz nyanc lorz hopv nyei mienh, duqv orv mbuo dorh jienv njiec mbuo nyei leiz-baaix dorngh, juangc jienv nyanc. Hopv faix yietc dauh duqv aax torng liuz mbuo buangv hnyouv mv zeiz? Zeiz nyei oc. Hnangv nor mbuo daaih gorngv zuqc maaih jiu tong. Se gorngv mbuo mbatc duqv mbiauz hopv mbuo zuqc dorh njiec. Mv dungx gorngv mbuo ganh nyanc nyungc. Jangx jienv oc, mbuo maaih jiu tong naaiv mbuo zuqc hnangv nor. Meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, mbuo cingx daaih hlo yiem Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Aamen oc. Jangx jienv mv duqv la'kuqv oc. Da'faam ginc oc, longc hnyouv daux gaux. Yiem Gong-Zoh mbuo buatc nziouv hnoi nyei jiu-baang juangc jienv daux gaux yaac buoqc zaangc Tin-Hungh. Meih haiz jiex nyei, dorng jaa mienh juangc jienv daux gaux, juangc jienv yiem, caux jiu-baang juangc jienv daux gaux, juangc jienv yiem, zeiz nyei fai? Mbuo i hmuangv mienh dorng jienv jaa, mbuo zuqc juangc jienv, mbuo maaih jaa maaih junx aqv. Mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo yaac gapv zunv, mbuo zuqc juangc jienv yiem. Mv gunv meih hlang deix, yie aiv deix, meih hlo deix, faix deix, mbuo juangc duqv nyei mv zeiz? Aamen aqv. Maaih deix ninh mbuo i hmuangv dorng jaa daaih ninh nqox hlang gorx ninh auv aiv nyei, mv baac ninh haih juangc duqv yiem nyei mv zeiz? Mbuo jiu-baang yaac hnangv nor, mbuo mv gunv mbuo haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh, maaih deix baeqc, maaih deix jieqv deix, mbuo juangc duqv nyei. Hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo benx yietc biauv mienh zeiz nyei saah? Mv zeiz gorngv yie nqemh meih, meih nqemh yie, meih sienv yie sienv meih, naaiv mbuo mv zeiz Tin-Hungh mienh. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Zeiz nyei fai? Aamen. Mbuo haih juangc duqv nyei. Mv gunv mbuo ndongc haaix nzueic ndongc haaix mangc, mbuo zuqc benx yietc biauv mienh juangc jienv yiem oc, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ok. Jiex mingh da'feix ginc mbuo zuqc buangv hnyouv bun. buangv hnyouv bun. Mv kangx naaiv mbuo gorngv taux haiz mba'nziu mun haic niaa nor. Mv baac mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh, jiex daaih norm leiz-baaix yie zunh jiex mbuo, mbuo haaix nyungc buangv hnyouv bun, jorm hnyouv bun, a'hneiv bun, zeiz hnangv. Mv zeiz hmien maiv maengh nyei buang jienv hmien, mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz hnangv nor. Muangx gaax oc. Buangv hnyouv bun se nziouv hnoi nyei jiu-baang, yietc zungv sienx nyei dongh diuh hnyouv, maaih haaix nyungc juangc jienv longx, ninh mbuo yaac maaih lingh deic jaa-dingh ga'naaiv bun qiemx longc nyei mienh. Zeiz nyei fai? Loz-hnoi ninh mbuo zoux duqv, ih hnoi mbuo zoux duqv nyei saah? Zinh ndaangc ninh mbuo ndongc wuov jomc ndongc wuov ga'naanh, zungv zoux duqv, ih hnoi mbuo aengx gauh benx deix mv zeiz? Mbuo zinh ndaangc zoux duqv, ih hnoi mbuo zoux duqv nyei orqc. Zeiz nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih nyei mbuo zuqc buangv hnyouv bun. Hnangv jiu-baang mienh gox Yunh En gorngv nor, yie zuqc guangc deix coffee nor, wuov mbuo haiz haah? Nzunc baav mbuo maaih hnyouv zoux, maaih hnyouv tengx taux jiu-baang, oix longc leiz-baaix dorngh naaic, mbuo zuqc guangc donx hnaangx yaac duqv nyei saah? Yietc hnoi nyanc buo donx, mbuo guangc donx, zanv donx daaih fongc horc bun Tin-Hungh duqv nyei saah? Aamen fai? Maaih ziex dauh aamen. Maaih haaix dauh guangc mv duqv? Ok, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc guangc deix daaih zanv donx hnaangx daaih fongc horc bun Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo zoux duqv mingh deix nyei. Mbuo maaih jiu-baang, maaih leiz-baaix dorngh daaih aqv, o, ziex nyungc, baeqv nyungc, mbuo ganh zuqc lomh la'mbuoqc aqv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo zuqc dongh hnyouv oc. Mbuo mangc taux Aa^me^li^gaa leiz-baaix dorngh, mbuo ndau mv go mv go maaih norm leiz-baaix dorngh, mv go mv go maaih norm leiz-baaix dorngh, mbuo laaic duqv ninh mbuo la'guaih duqv daaih? Mv duqv lorqc. Ninh mbuo baac zuqc lomh la'mbuoqc camv nyei cuotv daaih cingx daaih duqv, zeiz nyei haah? Mbuo hnamv daaih buatc ziex norm leiz-baaix dorngh mbaengx-mbaengx nyei naaic, mbuo laaic duqv guaax Tin-Hungh bun ndorn nyaanh mbongx njiec daaih? Mv zeiz lorqc. Ninh mbuo ganh oix zuqc nzunc baav ninh mbuo oix zuqc maaic ninh mbuo biauv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc maaic lingh deic zorqv daaih geu bun gong-zoh mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh. Maaih ziex dorh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc duqv leiz-baaix dorngh hlo mbaengx-mbaengx nyei naaic, mv baac ninh mbuo daaih oix zuqc zoux ziex nyungc kouv nyei, siev jienv, gengh siev jienv bun. Se gorngv mbuo bun taux nqa'haav laai, mbuo guei seix nyei hnoi nor, mbuo taux tin-dorngh naaic, duqv longx haic nyungc, yiem Tin-Hungh bung. Baamh gen naaiv mbuo yiem hnoi baav dangh baav hnangv. Mbuo mv dungx korv-fiqv dongh mbuo bun nyei, mbuo gunv bun jienv mingh. Zoux ziangx mbuo gong, Tin-Hungh dorh mbuo mingh nor, mbuo yaac buangv hnyouv aqv yiem Tin-Hungh wuov bung. Se gorngv Tin-Hungh mv gaengh dorh mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc buangv hnyouv bun, jorm hnyouv bun, a'hneiv nyei bun, zeiz nyei haah? Haaix dauh maiv a'hneiv gong-sung buoz oc? Gong-sung buoz mangc gaax haaix dauh maiv a'hneiv bun. Dinh hnoi mbuo mv zuqc maaih dorngx guaix wuov. Dongh norm ziangh hoc mbuo gorngv, Yie mv bun nor, yie hiuv duqv mbuo haaix dauh mienh. Dauh dauh bun nyei ni oc. Aamen. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex miuc kang, da'hmz ginx, longc hnyouv juangc jienv maeqv njuov. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, juangc jienv maeqv njuov, daauh doic jiu-baang juangc jienv nyanc yaac juangc jienv houc Ziouv nyei hnaangx. Yiem naaiv Gong^lin^to Sou gorngv naaiv, Baulo fin-saeng duqv hoqc duqv zuotc daaih, ninh fiev njiec daaih bun mbuo ih hnoi sienx douh nyei mienh, bun mbuo haih zuotc jienv dongh loz-hnoi daauh baan haengh douh mbuo hnangv haaix nor gan Giduc. Ih hnoi mbuo yaac hnangv naaic nor gan mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Loz-hnoi ninh mbuo maeqv njuov, ih hnoi mbuo maeqv njuov caux jienv fih hnangv. Weic zuqc mbuo juangc dauh Ziouv, juangc dauh Tin-Hungh, juangc dauh Singx Lingh buoqc zaangc nyei mienh, mbuo dauh dauh oix zuqc juangc hnyouv juangc eix yiem mbuo nyei Tin-Hungh wuov nyungc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo zoux duqv mingh aqv. Mbuo mv dungx zanv daaih biopv jienv ga'ndiev ndau mbienx longc nyanc nzengc, mv dungx zoux. An jienv biauv faang janx-zaqc nimc mingh, mv dungx zoux. Mbuo maaih nyei buonc mbuo haih zoux duqv, mbuo gunv zoux bun Tin-Hungh. Longc hnyouv nyei, jorm hnyouv nyei zoux hnangv loz-hnoi daauh doic jiu-baang zoux. Mbuo ih hnoi mbuo yaac zoux bun mbuo Iu-Mienh sienx Yesu nyei mengh dauh haih jangx jienv mingh, haih hiaangx jienv mingh, haih ndaang jienv mingh, haih nzueic jienv mingh yiem Tin-Hungh wuov bung. Mbuo mv dungx hnangv loz-hnoi mbuo yiem mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung nor jomc. Mbuo mv dungx hnangv nor. Yiem naaiv deic-bung mbuo zuqc maaih mbuo ganh nyei Iu-Mienh nyei leiz-baaix dorngh, juangc hnyouv juangc eix oc. Yietc zungv juangc jienv hnangv gong-zoh njaaux mbuo, hnangv Ziouv Yesu njaaux mbuo nor, juangc jienv zoux nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei loc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zeiz nyei fai? Zeiz. Aamen oc, aamen. Mbuo ziangh hoc oc, mbuo maeqv njuoqv. Mbuo cuotv oc. Hnangv nyei mbuo. Hlaax hlaax nyieqc yie gorngv laengz zingh faam youz, mbenc sin hnamv bieiv caux jienv mbuo bouh nyei mienh. Mv daaih fai? Mv daaih oc. Mv daaih nor yie deix. Gauv, ninh zueiz fatv yie mangc mv buatc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo zoux leiz-baaix taux naaiv ndaamv-dingh, mv baac yie mbuo jangx taux Ziouv meih nyei en, weic Ziouv meih bun meih ndoqc Dorn njiec taux baamh gen daic weic yie mbuo yietc zungv nyei zuiz. Yie mbuo ei jienv Ziouv nyei sou oc. Ziouv aac, bun yie mbuo nyanc mv norm njuov caux hopv mv norm zaanv se jangx taux Ziouv, weic zuqc Ziouv meih daic, meih bun nziaamv liouc tengx yie mbuo zuangx mienh, ih zanc yie mbuo jangx taux Ziouv. Laengz zingh. Aamen, aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, haaix qaqv maiv gauh gorngv daaih, lorz yie maiv dungx tuix mbuox. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv baengc Ziouv tengx zorqv longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun baaux njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie tengx Ziouv, Ziouv Yesu, aengx weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh zorqv njuov daaih bun ninh haengh douh, heuc zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin, mbuo yietc zungv duqv nzoih mbuo nyanc oc. Nyanc liuz mbuo maeqv da'nyeic kang oc. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo Ziouv Yesu zorqv zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, bun ninh haengh douh mbuo heuc zungv zorqv daaih hopv aqv. Naaiv se Ziouv Yesu buoz-nziaamv liouc cuotv guangc mbuo mienh camv zuiz, mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen, aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh ninh mbuo mbenc singx hnaangx nyei mienh, bouh singx hnaangx mienh, mbuo laengz zingh ninh mbuo oc. Thank you, thank you. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang oc, laanh laanh mienh. Nqa'haav laai yie daux gaux weic taux baengc mienh oc.